Alas dos y media eon, no? Kasimanwa sa pagpadayon sa aton kara nga ginkuan, aton kara nga gin-cover kaina ngara, no? Implementation it search warrant. Okay. Nagbalik iya sa inventory table aton. Musgang baga, magproblema pa kami, mas magbahoe pa among gastos. Konsehal, Con. Search lang sanday, kutob sa nagsueod kaina sanday, sir. Nga gapamatuod. Ma'am Beng? Yes, sir. Reported man don ko inyo, may body worn camera man kita. Fair man inyo. So, makaron hay. Oo, i-search ani, Con. I-search. Kon ginbayular man sa inyo nga mga kinamatarong, inyo man ano. Clear amo nga ano, alit mawmaw. Hadlok gani kami sa mawmaw makaron nga. Oo. Ay, wa man ta kamo it buot sa aton nga mga pulis, no? Sir, normal man ta, due process man ta. Nakibot eang gid kamo. Nakibot eang gid kami. Kasi haron ngani, o kita niyo na. Di ba? Pwede man ta basahon da, agud maintindihan man ninyo. Pero explain ko eang kimo nga pagkatapos nga ma-search namon do premises ko inyo nga, kamo nga daywa nga spouses, Virgil Agustin, Ibay Toto, ag si Teresa Agustin alias Bengbeng, iya sa Sitio Ilawod, Barangay Tondog, Tangalan, Aklan, do search warrant number AG 26-030, nga gin-issue ni Honorable Montalib P. Patnubay Jr., Executive Judge ko atong Regional Trial Court sa Kalibo, Aklan, dated nga July 13, 2026, para sa violation nga 10591, mas kilala sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ay, daya kami hay turnover namon kimo sa imong premises, ag as bilang owner, ag bilang occupant, ag representative it barangay, iya man may witnesses man kita. Cons, turnover ta namon do baeay nga wa kami man it na nga may ginbuoe kutob sa seize nga ro order nga korte nga 2845 99. Sa makaron hay wa kami it nabuoe, sa makaron hay wa man ta kami it may kutob sa kato, wa man ta kami it may gindaea, wa man ta kami it may ginbuoe. Iya nga sa premises. Kung alin do kondisyon ngato kaina, imaw man ta gihapon ha, wa kami it may gingguba, wa man kami it may gintanggae di karon nga baeay. Okay? Okay. Oo, gin-ukay ya. Okay ya. Pasensya eang, Ma'am Beng, gin-ukay. Nag-ukay-ukay kami. Manghimo siya ta paghalin. Dayon, certified ngara nga search warrant, inventory. May pinaguwa ngani namon mo. Ay, kamo nga owner man ta, occupant premises, ay pagkatapos man ta search ngara. So, dayon nga certified man don nga tanan niya ta sanda nakasueod didto nga personnel, hay only nga nag-ano ta sueod to. Wa may sueod nga iba, kamo ag mga entering party. Wa man nasakitan, ginbalda kamo, wa man. Okay, wa man kamo ginkusi, wa man kamo ginkung alin, ag manami ro pag-ano naton kang operation. Okay, ara, pwede i-turnover kimo ra iton kopya. Pwede i-receive lang nimo, ma'am, ng sir to. Imo nga ano din, no? Imo lang ba yung ano? Imong pangalan ag imong pirma. Acknowledge man ta nimo, sir. So, naintindihan gali nimo? Acknowledge man ta nimo ron.